Hello, duhdawtmi nu le pa u le nau, nan dam ṭha cio hai maw? Nan zaten chibai ka lo buk hai. Cule kan ton awk lonak le kan hmuh awk lonak tla rei phah thlang ti. Tuzan ah thu tawite kan run lo hlawm ding i tuisun lami ca kan post bangin Salai William Hon Ceu i thu tawite malte ka run lo ruah ding ka timi kha atu ah thu tawite hlawm khawmnak kan nei ding i Ziangahtile Salai William Hlawn Ceu hi tuhlan ihsin ka rak thei rero zo. Anih hi online media lam ah nasa takin capost a si i amah ngai kha le lang ngam dah lo. Zuk ti vek tla khi ziang ka ti ding duhduh post rero men kha a si i himi thawm pehpar in thu tawite rel ka duhmi cu Salai William Hlawn Ceu ruangah Hakha i CDM timi le non-CDM timi thu ah Salai William Hlawn Ceu ruangah nasa takin CDM le non-CDM thu ah hin nasa takin buainak a rak thleng dah zo. Cu lawng si loin vauruang zun kan pacang pakhat in khami khal ah siseh Salai William Hlawn Ceu i capost mi pawl an pom lo ruangah nasa takin simnak tla a nei zo. Asinain mah le thu cio ti vekin a thu post mi le online a hman dan ti vek te te kha ṭhin cuang lo le mah kel te thotho in cutin tuni tiang khal ah ca a post rero. Amah lawngte kan theih ding ah a ṭha ka timi pakhat cu Salai William Hlawn Ceu i ca post mi hi a sual thluh lo. A dikmi tla tampi um ko. Asinain khat tam sawn cu amai rinhmang i hi a post mi a tam deuh tiin ka hmu. Midang khal in nan theih cio ko ding tiah ka zum i cumi thawn pehpar in Salai William Hlawn Ceu kan timi hi a lai hmin Salai William Hlawn Ceu i a lai hmin hi cu Hrang Sai HRANG SAI Hrang Sai ti hi Salai William Hlawn Ceu i a hminpi si. Hminpi ngaingai a si maw cule a UN Australia umnak hmin a va pekmi a si pei maw ti tla cu ka thei cuang lo nain Salai William Hlawn Ceu i hmin ngaingai cu Hrang Sai a si i amah hi Australia ummi a si. Australia an umnak hi Australia an umnak hi khuate a si. Mildura khuate Mildura khua ummi a si i Melbourne ihsin nazi panga sung hrawng motor cuan a si. Cucu Salai William Hlawn Ceu i umnak Australia a umnak Mildura a si i Australia Melbourne ihsin nazi panga sung motor to va ṭul lai. Cutawk i Salai William Hlawn Ceu umnak a si. Himi ah ziang si ka rel duhmi betmi ka ti a si le Salai William Hlawn Ceu hi online media lam ah hin mah thei tawk tein cu a zuam ve rero. Mah tawk thei tawk tein cu a lehla ve nasa ti hi a theih theih ko i amah lawngte mipi nan pom dan kan pom dan bulpak kan minung sinak in kan thinlung kan mizia a bang lo vekin ti na pom dan si ding i ka pom dan si ding. Amah lawngte Salai William Hlawn Ceu hi ṭhen ṭhen hra ah ṭhen nga cu a diknak tampi um ding i ṭhen nga hi cu thulo lak a post mi hi a tam sawn tluk in a va cang i ti. Zokhal in kan thei ziang ah ti le kanmah lawng kan si lo. Kannih Falam lam mi pawl i kan pom dan le khami kan pom dan ruangah an si lonak tiangtiang a phuang ti ve tla thu tampi tla a va si men thei. Amah lawngte kanmah lawng si loin anmah Hakha an ṭong an hmanmi Hakha ṭong a si bantukin Hakha mi pawl khal in Salai William Hlawn Ceu i capost mi hi zumlotu tampi an um rualrual in zumtu tla tampi an um. Cuvek thotho in minung timi cu kan ruah dan, kan hmuh dan, kan theih dan a bang rep cio lo. Curuangah a thu post mi tete hi zum lo verver, zum lo bembem ti ding tla a si lo. Amah hi ka va soisel lo ziangah tile anih tla media pakhat a si ve. Media i ca a post mi pawl kan zoh si le ca thu dik thu hmaan a simmi tla um ve. Ka va por cuang lo, ka va soisel cuang lo. Amah lawngte Salai William Hlawn Ceu hi online sungah hin a ca post mi kan zoh, kan siar. a si le anih hi video lampang i tuah si loin ca lampang i tuah ringringmi a si bantukin kan theihthiam ning tla hi a thupi zet. Ya ti le leitu ah leitlun dinhmun ah kan zoh a si le zo kha le internet kan hmang thluh thlang i thil a si ding zat le thil a si zomi le a si lai dingmi pawl kha le kan thei tawk tein nan thei tawk tein zo khal in kan hmu thei i kan zingzoi thei kan peih na na ahcun timi siseh la ti. Himi hi Salai William Hlawn Ceu hmin ngaingai hi cu Hrang Sai a si i himi hi a thei lo tu te kan um a si le a umnak hi Mildura a si i Melbourne sin.